Right now, give mi di name of di man. A Frank, man. Frank or Biggs. Pon di card, Biggs. Yeah, number deh pon it. Tell mi about di thing. How long yuh a do it? Well, I waan tell yuh from '09, yuh know, 'cause mi used to sell over dat side a street deh, and then mi eventually come over dat side deh, yuh know. All turbid skin, but mi nuh mek di turbid skin juice yet, yuh know, nor di cow foot, yuh know. Weh yuh seh to mi? Yeah. Which part of Jamaica yuh from? Spanish Town, Saint Catherine. So basically, yuh, when we see this is natural juice. Yeah, man, natural juice. One Love, soursop, Magnum, peanut, cashew, pumpkin juice are good fi di heart. Yeah, man. See pumpkin, man. See it, man. Carry di pumpkin. Let mi get di pumpkin instead, 'cause yuh know, $5. Yuh seh yuh have four. Yuh good still, man. Yeah. Carrot, beets. Irish mash, carrot with beets, with ginger, roots, wood root. 33 different wood root mek dat. Tamarind, tropical quench, sorrel, pineapple, mango, passion, guava, ginger beer, kombucha, mauby is a bitter drink. Mauby, cane juice, jelly coconut, but we kinda sell out, yuh know, with jelly. Yeah. Turbid skin, see it? Turbid skin, pomegranate, natural, water and Gatorade. Yuh know, fi a man, a $2. Why did you do this mission? I waan tell yuh, yuh know, Father, yuh haffi do something fi survive, yuh know. A survival, yuh know. So yuh haffi do something fi survive, yuh know. And mi just seh, yuh know what? Yuh mek some natural juice, yuh know. But when a man stop and seh, "Wah yuh use mix yuh juice?" Mi haffi tell him di truth. Because yuh know some man system nuh gree wid certain things. So mi cyaan tell no lie. 'Cause mi nuh waan sell a man a juice and it affect him. So mi haffi just talk di truth. Yuh understand? So mi just tell a man weh mi use mek it, weh mi use mix it. And if him seh, "Alright, gi mi one," then it up to him. Yeah, yeah. Well, at least mi tell him how it go. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand? If him not even buy it, mi haffi still haffi talk di truth. Yeah, yeah, yeah. Because mi nuh want a man go weh and seh, "Bwoy, yuh did sell mi a juice, yuh know, and mi ask yuh weh in deh and yuh tell mi lie." No, mi nuh inna dat. Yuh deal with it right. Talk di truth. Righteous. Yeah. So now, di people all over di world, yuh deh a Connecticut, but yuh come through from Brooklyn how many days? From, like, from Monday to Saturday. Mi work 2 day a Connecticut. So sometime a, like, from Wednesday to Saturday. Yuh understand? And then mi going back afresh again and come in again. So connect, so we can connect with you at Foster in Albany, and Foster. Inna New York. Right, so we can, as Jamaican, we can just come through and Yeah, man, call yuh and get di thing. Yeah, man, and get di thing, man. Give mi di number. 917, area code 627-5390. Woulda love fi support it. Yeah, man. Jamaicans all over the world, make sure to share this pon WhatsApp and everything. This is the man. What the man name again? Juice Man. Juice Man. Spanish Town. Frank or Biggs pon di card, yuh know. Biggs, respect, yeah. Give thanks. Bless, yes, blessings, all right? Yeah, man. We gonna come through, all right? All right, all right. Jamaican, see it deh? Yuh see, the man. All right, I say. Make sure the man get a million so him can get a storefront. Yuh see? Dat mi want too. All Jamaicans. Because mi waan sell all mi likkle jelly and thing, yuh know dem way. A hustling. So what yuh need? A storefront? What yuh need? Mi need a likkle storefront, but mi can't, it tax, di rent thing, it's so obvious. It's like sometimes yuh better seh, "Bwoy, better yuh stay pon di roadside," 'cause di rent is so expensive. Yeah, yeah. Yuh know, because yuh will sell and yuh still nah mek nothing. So basically, what Jamaicans fi do inna Brooklyn is fi just call yuh pon a Sunday night. Yeah, and, like, tell mi weh dem want, and then mi prepare it and bring it. So yuh nuh can create a WhatsApp broadcast list? I waan tell yuh seh mi did deh pon WhatsApp, yuh know, and dem hack inna it, yuh know. And mi jump off a it, mi just come off a it. So mi deh pon Facebook. Yeah? No, Facebook. Mi mean, mi did deh pon Facebook, and dem hack inna it. And dem hack inna it, and mi come off a it, so mi deh pon WhatsApp. So here what mi want di people dem fi do, add your number to WhatsApp. Yes. Then yuh must create a WhatsApp broadcast list. With a broadcast list in WhatsApp, when yuh send out a message when yuh reach, other people are not gonna get the message. Okay. So it's like a one-way thing. Yuh see. So when yuh reach, yuh seh, "Yo, Biggs deh, yuh know." Yeah. And then di whole flood, di whole Jamaican, mi want all 500 fi line up fi yuh, yuh know, fi seh, "Yo, it done in," Definitely, man. Mi appreciate that. If it done inna 1 hour, yuh seh, "Run di thing a work." Yeah. Because mi run JamaicaRadio.com and Save Jamaica. Okay. A strictly Jamaica thing mi do. Mi love di culture, mi love di roots, mi love di preservation, and di people dem know something about di healing. See. So basically, di mauby, yuh know seh when yuh come is a bitter drink. It clean out, it clean out di blood. Clean out di blood. Irish mash mek di man dem strong. Strong, and di pumpkin, soursop, nerves thing, and di magnum, yes, and di soursop. Mi did a come from, yeah. So, mi a man, yuh know, mi just seh, I know. Peanut and di cashew, yuh know, cashew is a nerve thing. Yes, I. Yeah, man, di carrot and di ginger, yuh know. Mi have all, mi mek a juice now, yuh know. Turmeric, yuh know. Turmeric now? Turmeric juice, yuh know. So yuh are di man fi di health fi di people. Yeah, man, turmeric, man. Just one love. Just, yuh know, mi just go deal wid some turmeric and come in, yuh know. So mi definitely a go live yah so because yuh know seh better we just, yuh know, ultimately later, no false sales or nothing, because mek mi tell yuh something. Mi is a man weh can set up website and thing. See. 'Cause later on yuh haffi get a subscription where a man can pay yuh $50 a month and him just load up on a thing. So, yuh know mi a seh? Delivery man. But mi love it, man, 'cause this right here so, I definitely, this is where all pumpkin juice is so good for the heart. Yeah, man. The Irish, man, yuh know, the sea moss. A good favorite thing. Yeah, the carrot with the ginger, yuh know. Carrot with the ginger, the tamarind, the tamarind. This are the best. Yeah, man. So yuh go buy yuh thing dem and pick dem out. Thing dem, yeah, man, I buy mi thing dem. Who teach yuh how to do the thing? Dem, man. I want to tell yuh seh a inspiration, yuh know. A just mi and mi wife still, yuh know. Yeah, we just Kids, just a process so mi used to sell, yuh know. And what happen? Yeah, man, and one day mi over deh so, mi come over yah so, mi and mi son inna di park. Yeah, yeah. And a policeman stop yah so and seh, "Weh yuh license?" So mi seh, "License, officer, fi sell," 'cause water mi used to sell first. Yeah, yeah. And mi seh, "Water, license fi sell water?" And him seh, "Yes, 'cause something people a consume." Yeah, yeah. So it inspire mi now fi find di place weh mi can get mi license. So see mi food protection certificate deh. Wicked. And see mi permit deh. Right way. Yeah. Now you can explain how people can do that, other Jamaicans, right? Yeah, how long did it take you to get that? Well, I want tell yuh, it nuh tek much long, yuh know, 'cause mi just go a 42nd Street and get di papers, yeah, and just fill it out and send it inna Albany. Yeah? Yeah. So and dem respond back to mi and mi get it and mi just go fi mi license and from there on. Then we now haffi go support yuh, man. Yeah, man. Because when police pass yah so, man, dem never look fi mi. Sold out, big man. Sold out, Rasta. Next week thing, yeah? I want tell yuh seh mi have tamarind. See pumpkin, yuh know, pumpkin good, yuh know. Mi have passion, mi have tropical quench, mi have a carrot with ginger. Carrot with ginger, mi have sorrel with ginger, mi have ginger beer straight. Because mi partially a done now and mi have a bitter drink, yuh know, Marby. Give me the ginger. All right. $5 fi di carrot and di ginger. Everything is 5. No, not really. 5 and 4, but, yuh know, $5 fi this, $4 fi, like, fruits. See pumpkin a $5. Like di passion, di sorrel, di tropical a $4. Guava. You have guava too? Yeah, man, mi have guava too, man. $4. I go try again. All right, bless. Bless, man. Bless, man. Thanks for your support. Yes, sir. Yeah, man. Bless, man. I saw it going on. Yeah, man, bless. I love it, man. When mi get here, so mi get my pumpkin. Pumpkin. And mi tell yuh seh, a true a $4, mi just a move. Mi glad seh mi have my $4 still. No, if yuh even a 3, mi da give it same way. You try the pumpkin, though, like, man tell me about the doctor say the pumpkin seed, the pumpkin, the pumpkin juice, man, a legit thing, man. Yeah, man, bless. It good for the heart. Yeah, man. See it deh? Pumpkin gone home now. Pumpkin gone. You have the best menu inna Brooklyn. The best menu mi ever see this, yuh know. Yeah, man. Boy, mi a tell yuh, God bless mi today, 'cause mi tell yuh. Yeah, man, a God send yuh, my youth. God, just, yuh know, cash Pineapple, mango, a natural thing dem a Rasta. Hey, so yuh know, a man come from Long Island. And him seh, "Bredrin, yuh know why mi come back yah so? Mi buy a pineapple mango from yuh and mi taste piece a hair inna di juice." A di pineapple? A di pineapple or di mango. And him seh, "That's why mi come back, a natural juice yuh a sell." So yuh nuh sell it to restaurants? No, because my thing can't stay pon shelf, yuh know. 'Cause mi nuh have no preservative inna it. Mi nuh mek my things with preservative. Respect. Respect. When yuh buy my things, if yuh buy more than one, yuh haffi freeze it. So when yuh freeze it, it stay. So when yuh want one, yuh just tek it out and yuh just thaw it out and yuh good. Yes, I. Yeah. Yuh know? Yes, I. Yeah. Yes. Yeah, Biggs. Man. Biggs. You just changed the world, my lord. Yes, man. 'Cause the people dem from all over the world, Africa, I eat this. Yeah, man. The kombucha. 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 How that work? It deh pon shelf too, yuh know. Yeah? Yeah, man, it deh pon shelf inna store too, man. But my one different. You have cane juice too? Yeah, man, mi have cane juice too, man, but it done now. Yeah, man, mi have mi cane machine and mi juicer dem, man. Everything mi have, man. Mi try fi have that, and mi have all mi likkle printer weh mek mi likkle label and dem thing dem. I love it, man. This is Jamaica at its greatest. Yeah, man. So you have man a Jamaica weh can easily set up the thing like this. Yeah, man. And dem a talk bout dem nah work. Weh yuh seh to Jamaicans weh a rob and a kill and nah Well, I waan tell yuh seh dat a weh dem waan do, 'cause nuff man nah do this, 'cause it tek time. So a man woulda seh, "Bwoy, mi prefer go rob, yuh know, 'cause it quicker." But him nuh know seh him a put him life inna danger still. Yuh understand? Because when mi did live a 3105 Avenue D, yuh know, and through di hardship a di rent and ting, mi lef and go a Connecticut. Got it. And when mi and my wife and my son, when mi go a Connecticut, a bottle, empty bottle, wi walk and pick up. Weh yuh seh to mi? Yeah. Empty bottle wi walk and pick up. And God was so good, one a my daughter file fi mi and help mi. And mi seh, yuh know wah, mi a get my ting and straighten out myself and see deh. And yah so mi deh. Connecticut mi come from, come yah so. Yeah, Monday to Saturday or Wednesday to Saturday. Jamaicans, mi want unu fi stop by Juice a supermarket. Gi dem di number again. 917 area code 627-5390. And yuh see di man deh pon di hustle. Like Golden Krust, yuh see? Biggs Juice, man. Right? Yeah, man. This is natural juice coming out from Jamaica. So a Spanish Town originally? Yeah, man, St. John's Road, man. Yeah? Yeah, man. So Linstead all age, yuh must know Linstead. Yeah, man, mi know Linstead, man. Mi used to go a Crescent School. Yeah, yeah? Yeah, pon Walks Road. How old are you now? Mi a 62, June gone. So yuh Mi look like 15, nuh true? Yuh look like a 34, yuh know. So di juice every day. Mi a tell yuh, my lord. So this is it, Brooklyn. This is it, New York. Link up di man. Yeah, please, mi beg unu, mi beg unu, mi beg unu. Foster and Albany inna Brooklyn. Mi beg unu, Foster and Albany right deh. So right at di park, yes, man. Unu call di man and mek sure. Set up di WhatsApp broadcast, 'cause just yuh know, mi woulda love fi get a text seh Biggs Juice deh deh, so mi know. Can't spend yuh money pon Babylon and haffi support di Jamaican. A true, man. Love, peace, honor. Peace, bless. Yes, jelly coconut, all right? Yeah, man. We love you, Biggs. Next week, we love you. Give thanks. Yeah.